Ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua wandanĩ nĩwaleana na ĩtambya ya President William Ruto kũlikĩlĩĩla mũsyĩ wake, aimũkũlya kũtũnga kĩlĩko kyake maũndũnĩ ma nthĩ ya Kenya vandũ va kwĩkonya maũndũnĩ matena ũito. Ndambũkanĩ yake ya mĩthenya ĩlĩ kauntinĩ ya Kirinyaga, Gachagua nĩwoonany'a woo wake kwĩ President wa kũlikĩlĩĩla maũndũ make, na mũno kũalyũla maũvoo makonetye mwana-a-inyia wake, aimũtaa President Ruto athingĩlĩĩle kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ben Musau nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Wewe Kasongo ni muoga. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũkosoa President William Ruto mbee wa wanda kwa kĩla ũkũweta ta kũlikĩlĩĩla maũndũ make ma kĩ-mũsyĩ, aimwenda akwatye wĩa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ala makonetye nthĩ. Kũu aiviaĩa na ĩtheka kĩlĩngĩsĩ kya ũtiĩwa kĩla kĩkonetye mũsyĩ wa mũtũtia mwana-a-inyia. Huyu Kasongo nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego. Amechanganyikiwa, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaingilia familia ya Gachagua. Alijaribu kugawanya mlima, nikamkataza. Sasa ameshindwa kugawanya mlima, anafikiria atagawanya familia ya Gachagua. Wewe William Ruto, we hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua. Wewe uko na familia yenu ya Kalenjin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana ingilia familia yako hapa mlimani. Gachagua ĩngĩ nĩwaweta Ruto ta ũemetwe nĩ wĩa wake na kwambĩĩa ũtethya wĩa wa atumĩa ma kĩsio. Kwoou aimwenda President Ruto kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũkwati wa nthĩ. Umeona rais amechanganyikiwa, amesahau mambo ya masomo, amesahau mambo ya matibabu, amesahau mambo ya deni, anaanza kuingilia maneno ya family. Ati anasema ati kuna kiongozi, ati ng'ombe yake iliuawa na kupe. Hiyo ni ujinga, ni utoto kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuongea maneno ambayo haina haja. Huyu Ruto ameshindwa na kazi kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Sasa anatafuta kazi ya mzee wa mitaa ya kutatua shida kwa mafamilia. Wewe Kasongo, tunakwambia next year, tariki 10 mwezi wa 8, tutaamuka mapema tukupeleke nyumbani. O ĩngĩ, Gachagua nĩwamwenda mũnini wa President Kithure Kindiki aeke kwenda ũlei ũneeneie maũndũ ma malelũ na kĩw'ũ, nĩkwĩthĩwa mo mai silikalĩnĩ, na wĩa woo nĩ kwanĩka silikalĩ yoo ya Akenya, o vamwe na kũvanga ũndũ mekwĩnũkya silikalĩ yoo. Nimesikia huyu mtu ya Kasongo anaitwa Soprano akisema ati sisi watu ya upinzani tuongee mambo ya barabara na maji. Wewe bwana Soprano umechanganyikiwa. Sisi hapana iko ndani ya serikali. Kazi ya kujenga barabara ni ya Ruto na wewe. Kazi ya maji ni kazi yenu. Kazi yetu ni kutangaza nyinyi mkiibia Wakenya. Hiyo ndio kazi yetu. Kazi yetu ni kupanga vile Kasongo ataenda nyumbani. Si ndio? Aende asiende? Hii Soprano ni bure, si bure? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.